Salom horas marihita saluhutna di hamuah kadamang do dainang manang di dia pehamo maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotio nitu hata Yesus Kristus adorakso taparadi hata nitu hata jumolo mahita martangyang dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu pasapuluh dong Trinitatis di tanggal sia Agustus 2026. Ima hatan itu hata natar surat di Matius bidu 14 ayat 22 rodi ayat 33 dohot topik ni minggu posma rohamuna unak kamu mabiar. Tenanglah, jangan takut. Ujaha madihita songonomma di dok hatan itu hata. Dungi di das Jesus ma akasisian namar parao pajuloho tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung sau dipamuli nakok ma sasada satu duluk martangiang. Asa dung botari holan sahalak nama disi. Alayang go parawi nunga tarholang sian pasir jala disosak galup bangido nasida ai alodo alugoi tu nasida. Jadi martahita wa manuk Roma Jesus madapoton nasida di sisi nitawi. Jadi dung di ida sisi ani ibana mardala di sisi nitawi marlangam ma nasida diriputodi. Pola manganggu hibe nasida sian biar ni rohana sida. Alai pitor dipakulingi Jesus manasida nin nama pos marohamuna audo unak kamu mabiar. Dungi nin nasi Petrus mangalusi ibana. Ali Tuhan anggohodo hape doko nauro madapotoko mardalan sian aihi. Gabididok ma romatong. Jadi mijur ma si Petrus ya parawi mardalan sian aihi madapoto Jesus. Alay mamering aluguna-gugui mabir maibana. Jadi naing lonong ma gabi di jauhon Tuhan palua au. Jadi pitor disurdu ko Jesus ma tangan na manakub ibana. Jala didok matu ibana. Eho siotik hapor siaon. Aha mapolagang guroham. Laos bongok manasida taparawi jadi soma alugui. Jadi disob bahala na diparawi maibana. Akanin nama tutudoho anak ni debata. Pos marohamuna unak kamu mabiar. Tenanglah, jangan takut. Ima didok Jesus tuak kasisian natongon mangadupi panosak ni galubang. Galubang nagogo di tongani tao Galileai. Pos marohamuna unak kamu mabiar. Ima didok Jesus tuaka sisian nai. Hamua kamang dohot tamuinang dung ditamuai Jesus mangan 5.000 halak. Buidu tabereng nama sai dijuluni trupukonate. Disuruh ma akasisiana marparau tu baribaan. Jadi molo si Markus maddo di Markus onom ayat 45 molo didok dison nuaing tu baribaan ninna molo si Markus madok tu Betsaida. Molo si Yohanes madok di Yohanes onom ayat 10 onom tu Kapernaum. Alayang gu Jesus tinggal dope di si paima di pamuli natoropi. Jaladung di pamuli di dok rupani nakok ma sasadasa tu doluk martangiang. Dungipe asa roh Jesus madapoton akasisiani. Tongon botarima damogoti aka sisian natu parawi. Jadi molo didok botari mungkin di sekitar jam 5, jam 6, jam 7 may rupani. Huroha dungatar holang parawi sian pasir molo di Yohanes onom ayat 10 sia didok arga 2 manang tolu paal dauna. Roma haba-haba nagugu. Jala disosak ma para unasidai diombang ambingkan.
gabe mabiar situtuma aka sisiani. Alani biar nasida pola do mangangguhi nasida di dok jala dang ditadda Jesus naro madapoton nasida jala mardalan di sisi ni aiki. Jadi alani biar ni rohana sida pola do dang ditadda be Jesus naro mardalan di sisi ni aiki. Ai diri punasida do toddi molo di hata Indonesia di dok toddi i. Jadi mereka kira itu hantu yang berjalan di atas air. HP Jesus do. Ditiki ima di do Jesus tu kasisianna pos marohamuna audo unak kamu mabiar. Jadi ketika mereka ketakutan, ketika mereka melihat bahwa yang berjalan di atas air itu seperti hantu, dan di saat itulah Yesus mengatakan, jangan takut, aku ini, tenanglah. Ninna Yesus, pos marohamuna audo unak kamu mabiar. Totu taringot tu na mabiaron, juk do hita songonia te. Dus songonaka sisiani rupani, boido alani biar ni rohatai, gabe hirabigu do sudi na taidai. Hirabigu sudi na taida na dijulutai, hape boidui tiang listrik, boidui hauna balga, alai alanunga disonggopi biar ni roha kita, gabe olo mahita tong pabereng-berengon, olo mahita sahira nama mereng bigu, wida nak kiningan bigu gajangin na, hape tiang listrik do, ubereng nakipuang bigu nisiahain na. Ay ternyata dong didapot tutusi tiang listrik do, haudo di dia may berek konak kininganin di somma na huidein ay tiang listrik donenin ima rupani alani biar ni rohana. Jadi boido pabereng-berengon, boido gabe berubah parnidaan nai dos songo pengalaman nyaka sisian di bagasan turpukon. Hamo kadongan ahama nanaing dohonon natuhita. Jala dia manabui putih atas ya turpukon nagabe jamita dihita di bagasan mingguon. Tentu na parjulu aka amang dohot tamu inanami sian berita masai nanaing dohonon na tuhita na parjulu di tonga-tonga ni pardala natai nabui masa do galumbang manang badai di parnguluonon. Jadi molujuk-juk rupani di gobarona kapar jamita bahwa hidup kita ini ya seperti naik perahu. Merdalan hita naik perahu di tongani lauti. Jala jumuk-juk mai di partudo sate tuaka na marrumah tangga. Apakah kita sebagai pribadi, apakah kita sebagai suami istri, sebagai keluarga, sebagai punguan satu persekutuan, sebagai organisasi, bahkan sebagai gereja. Jadi di pardalanan ningolutai nabui masa do, jalan nabui ta adupi do, galubang ni parnguluonon. Omarana parjulu nanaing dohonon natuhita marhite turpukon. Lapatan na akamang dohot tamuinang pabuangulu natahanguluhonon dohot dalan natadalani i dada ngulu na lias sian ragam ni hamaolon. Dalan natadalani i dada dalan na bebas hambatan, bebas rintangan, atau jalan yang selalu bertabur bunga mawar daun. Pardalanatai ta adupi doaka ragam ni hamaolon. Suka duka tabulus doi. Tanga dong dalan namulus na tadalani i. Memang olo do sipata songon na denggan mulus danga dong kambatan alai stokin nari nunga adong akatikungan adong namar naik turun baru muse adong akan namar lubang-lubang dohot aka rintangan-rintangan hambatan na asing. Jadi molota gobar honi ima galubang ni ngolui. Jala galubang na tabulusi dak saidos sude
ati buhado asing galubang na huadopi, asing galubang nani adopa muna. Marasing-asing do galubak tabi jala masih godangi, masih balgai. Adong do na balga galubang na pola sape masuk rupani galubangi ombaki tu paraunai sape masuk tu parawi baholani danga palapit torlonong dope parawi alai adong do laos holan riak-riak sabing ya holan ahado rupani ya gelombang-gelombang kecil alai na pasti dangadong na sumar galubang imajona naing dohonot tarupani galubangi boy dui gobaran ni sahit kesehatan ate masalah suami istri masalah keluarga masalah ekonomi masalah pelayanan dohot aka gelombang-gelombang kehidupan yang lain. Jadi bui dui marumang parsahiton, marumang hahipason, marumang masalah ni nama rumah tangga, suami istri, masalah perekonomian, dohot aka masalah pakobasion, masalah pelayanata. Na pasti akamang dohot tamuinang dangadong nasohya mengalami galubang di nguluna. Imajona parjulo na buhay taida siyan trupukon. Totuna padua kon mabiar. Dung tabulus galubangi pakilalaan na parjulo songgop tu dirita ima mabiar. Takut. Ise manang aha na tahabiari. Jadi dakolan seseorang na buhay tahabiari ate. Buhay do sesuatu. Jalaboy maragam na tahabiari alai nanaing dohonon na tuhita saunari akamang dohot tamuinang ise siya kita na sumabir molo marsahit. Ise siya kita na sumabir moloro masalah tutonga-tonga ni keluargana. Ise siya kita na sumabir molo terganggu perekonomian na. Ise siyan hita na solomos na sotahutan mabir molo adong masalah diaka pelayanan na. Jadi tu hita ka pangula ate. Ise hita naso mabiar. Molo adong naso mabiar dingoluon berarti naung mate do pakilalaan ni. Alat perasa na adong didirinai dang berfungsi be. Jala hati-hati hita. Molo dang adong be perasaan na, dang adong be mangulu pakilalaan na hati-hati hita. Hitangan nai pe olo do nosiatan ni jari-jari nai pe olo do ponggolan ni jadi molo adok kalak na barani mamonggoli jari-jari na mamonggoli tangan na melukai tubuh ni ibana songonaka sahit sosial nuaingor rupani naung mate do alat perasa na adong di ngulutai. Jadi akamang dohot tamuinang sangat manusiawi do molo mabiar hita. Holani itu tu nanaing dohonon na dibaga sa trupukon unang gabi ubalga biar ni rohai sian pos ni rohana doho sian hapor siaonna. Deidu na jut masa Kristen do hita si huto Tuhani do hita jala taboto do tuhatai mangula alai da olodo gabe jumojot ubalga biar ni rohatai sian huason itu hani odo na gabe persoalan di hita jala hala naung ginuhan ni rohabiar na parjulu mamitor magodo akal sehat ni mago hapor siaonna dang jelas be parnidaan na manang songon na tadok digijang nak kiningani gabe pabereng-bereng om maibana olo gabe mengada-ada yang tidak ada menjadi ada. HP yang tidak ada itu belum tentu ada. Dungi mago magugona, hutur-hutur dugul-dugulna, akadudut akahitir misena. Jadi halak naung ginuhan ni biar bah olo do sahira naung merek dugul-dugul nai. Iya suidang disibe dugul-dugul nai.
Napatuluhon na naing dohonon na tu hita marhite turpukon, dang di paluas Tuhani hita di bagasan biari. Di boto Tuhani do hita parbiar. Ido asa didok tuak kasisian, nai unak kamu mabiar. Jadi mulu adok pesian hita on, naolo madok dang mabiarau nina. Hati bohado holak kata do yate. Sesungguhna parbiar do hibana. Dia ibarna hita sianaka sisiani. Dia ibarna hita sian si Petrus songon nabi naritahon na di bagasa turpukon. Ahana tahabiari, isena tahabiari. Bapi nomat ba mabirro ibana mamerenginat tahi. Adong dison nabarani tu inata asa ilope ngate. Napaupaton dakya ditinggalhon Tuhani hita. Om mapesan napaupato siya turpukon. Dakya ditinggalhon Tuhani hita. Atik penakid dipajulu akasisiani marparau na pasti rodo muse tuhatai madapoton nasida. Mungkin hita do na merasa ditinggalhon Tuhani. Dus songo pengalaman ni sisiani di bagasa turpukon. Anggo Tuhani dakya daw sian hita. Alai juk masalah nata adupi i pakolakon manang paholakko kita sian ibana. Napalimahon nanaing dohonon natu hita bongok do Jesus tu parautai, bongok do Jesus tu jabuta, bahkan di tonga-tongani masalah taido Jesus laho pada makosudi alugo na manodong parautai. Jala huhu di dok Tuhani tu hita. Pos marohamuna, unak kamu mabiar. Tenanglah, jangan takut. Atik pe ikot taadupi galubang ni parungoluonon na dua halima na naing ikon parnapunahonota. Didok disi iko pos dorohata. Pos ma rohamuna. Jadi pos ni roha di Tuhani ido na parjulu si milikata. Na paduahon baunak kita mabiar. Ai dilabukta didongani Tuhani do hita di pardalanan ni ngolutao. Amen martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuena dengan parbuena tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.